Es increíble, cuarto. ¡No mires, Ryan! ¡Julio, espalda! ¡Ánimo, Atleti, dale! ¡Calma! ¡Eh! ¡Tarjeta! ¡Tarjeta! ¡Vamos! ¡Qué buena! ¡Solo! ¡No! ¡Si no es! ¡Cierra, Joaquín! ¡Julio, espalda! ¡Calma, Julio, calma, calma, Julio!